Sekretaris Jenderal HKBP, Jala Inat Tadison, Boru Pangaribuan. Jadi akamang kenang sian hami namar hubas di kantor pusat HKBP, Opue Porus, waksoni nang amatai nata kepala departemen, sahak ma tabi horas-horas nami tu hita salukna, horas ma di hita salukna. Nuaing takasma tajakon hatan idibata, jamita di mingguta sadarion tersurat di Matius bidu sia ayat 10 walu sahak rodi ayat 26 takasma tape hutihut uju di hatahod dope hataodeng tunasida nungaro sada halak na sangap marsobba tu ibana huhukma didok ipe mate buruku alai romaho mangapeho tangammu tu ibana asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Yesus rap dohot sisianna lao mangihutton ibana. Dungi tongom ma adong sada buru-buru natamangon bulanon lileng ni 12 tahun na rosia pudina majama rabbu ni ulosna. Aini narohana di bagasan nanggo pala ulos na hujama mangulu maau. Dungi humusor ma Yesus dibereng maibana los nin nama posma roham aleinang ha porsiau mido panguluhoko. Dungi hipasma buru-burui ola ni nasangobasi. Asa dung saha Yesus ro dibagas ni nasangapi didama akka pangodasi doh natorop oruk. Jadi nin nama lau mahamu ai dadana mate si beteton namudum do. Jadi di parek kelina sida maibana. Asa dung di palau natoropi bongok maibana ditakuk matanganna jadi mula manguluma dak danahi. Dungi sarma baritai tu na saluati itu sahatna. Maka donga saha persiaon sasitong na danga pala soal parbinotoan anggo hatani debatana tak bikin waing. Anggo soal na uboto sudidu hita napungon nunga sian najulu taboto. Na dipatu-patu hatai tadda halongangan mujizat nunga sudehi ta uboto na dipamalum tu hatta Yesus akan namar sahid nunga taboto nang nama tepe songon na diturpuhon dipahehe dipangulu tu hatta Yesus termasuk si Lazarus. Jadi sahalinari danga pala marhahonaan tu parbinotoan soal hapistaran anggo turpuk natabigi jamita sadarion. Talumubi tu hita halak batak akamang kenak tapuji tu hatai las marohatta ala hira sudido anggo ruas ni HKBP halak batak akan apistar. Jarak kiat do halak batak apalagi Kristen naoto. Holen napa oto-oto hodo adok sada dua manginang. Banggui ba tugas tamai mamakulingi napa ototohon waeng marhite-hite WA penipuan transfer akan apistar ron iboto do hata batak. Jadi anggo taringot tu hapistara parbinoto wat taringot tu napinatupan itu hatta Yesus ngatung di sinian. Jela di Jakarta do hamu ngapiga hali akar dongan na masuk tu YouTube na margoar si Mongol Stress kita dahamu doi. Jadi ndai mana do sahali saya disukujol mai bana kacamata na di sona isuku na ibasa saya digijak kacamata dang disonin na yalusi bana yang minus bukan mata saya tapi otak saya ini mana. Jadi anggo hita sahalinaria kamanginang tung mau liate mari tu hatai mamukka siarro bari tanauli akan apistar do namura mangatusi do hita di bayat tu hatai jala hata oppe na hujahanakin nunga manang napiga hali taboto marhite-hite parbinotoan uto-hutok aha na dipatu-patu hatta Yesus sian najulu lau pamalupon akan namar sahid
Alai diobas na ulion, nakperikok dope pangatusio perbinotoan. Alai nagumudang marhite-hite hatani di batana tabige sadarion. Naeng nian marhite-hite berita na ulion. Melampaui perbinoto asabing. Alai bohado asang giat marhite berita na uli nauk tabotoon. Betul-betul nian patuguhon hapor seot tatutu hatai. Asang giat marhite berita na ulion. Mabay tabalas rohata ganufari mangihutun tuhatai. Ido anggo pesan utama ni berita na ulion. Danga pala manaringoti tarsongo dia na pinatupan ni tuhata sian na julu songon na tabigi marhite turpuhon. Nakpenian rikok do taparata sangobas. Asaboy taputihi dia do apala situhu na umarga marhite-hite nama saon na pinatupan ni tuhataon. Na tabigi di hatani tuhata turpuhon. Narodo sahalak nasangap di hati Indonesia di dok kepala rumah ibadat sian hajol maun nasangap alai tabigi marhite-hite turpuhon halak nasangapon ro marsoba tutu hatai nasangap mangihutun ukuran ni hasianganon alai dipatuturu dirina serep rohana marsoba ibana tutu hatai di pojok ni rohana di sitaonon na songgop dia ibana dina didok di turpuhon namate boruna ro ibana tutu hatai marsoba tuadopan itu hatai jala marhite-hite hapor siaon nasongonon marhite serep ni rohana na marsoba tutu hatai tabigi siap berita nulion dioloi tu hatai ro tu hatai manopot boruna naung mati. Sian perbue ni haserepon ni roha. Sian hapor siaon na tugu. Diului tu hatai pangiduanna. Jala dina mangului tu hatta sauduran lao manopot tu bagas ni nasangapon. Tabigi nang dihatan itu hataon. Adong sada paropuan tong marsahit. Jadi tujuan itu hatta Yesus sia sadenganan tu inganan nasing alai di tong adalani. Adong muse sada paropuan namar sahik melodidok di turpuhon nunga pola 12 tahun mangai. Di hati Indonesia perempuan ini menderita sakit pendarahan selama 12 tahun. Dang nabi noto sa sitong nasongo dia be hinahatsi ni partinaunan ni sada paropuan na 12 tahun marsahit songonon. Jaladang holan sahit ni perdagingon na songonon. Totu nunga tufa godang akka pangubati di Jupangi akka tabib di hati-hai totu sinadongan na penunga dikorbankan lau manggara akka pangubati alai no posa sitaonon ni parupuanod di hati-hai jolma parupuan na marsahik na songonod dang boy bongot tu bagas joro baya kok kita maju manginang songo dia hinadodok hinaparir hinapae ni partinaunan ni paropuanon tung sahi nai sa sitong na ngaborat hape adat parugamaon ni halak Yahudi dang boy paropuan na songonon bongot tu bagas joro jadi sikok ma partinaunan ni paropuanon alai nataida adong do hasurungan ni paropuanon molo halak nasangap nakyani di soba tu hatta Yesus di pasahat pangiduanna paropuano dang adok tabige adok pangiduanna tu hatta Yesus dang didok paropuanon Tuhan marsahit doau nga 12 tahun asiroham urupiau pamalu mau dang adong hatani paropuano tu hatta Yesus alai hapor seon na didok holan hujama pe rabbu ni pahean itu hatta Yesusi pasti do malu mau ni mana ima ungkapan hapor seonna ipe matsayar gado di tu hatta Yesus nakso adok pangidoan ni parupuano di boto tu hatta Yesus do na hinasi holan dirindukan ni parupuanon doho do parupuanon madapot asini rohan itu hatai didok diturpuhon malum paropuanon di boto Yesus hapor seonna padohan di Yesus tu paropuan ima posma roham inang
jala satokin nai malum. Salina nunga taboto akka nama saos sudi. Songo dia tu hatai adong marhite na dipangido pe ale hapor seaon na mangojar tong dipatu-patu hatai. Nakso adong hata sakababa pe mangido tu hatai alai diboto tu hatai. Dia na hinalunguton ni paropuanon ipe tong dapotan asini roha siat tu hatai. Jala ditorusot tu hatai pardalanan sahat tu bagas ni nasangapi jala taboto di ujungna songon nidok ni turpuhon doho do naung matei di pangulu tu hatai. Asabui madohonota iya tanda mujizat na saya somal tabigi manang tadda halongangan ido namasa di hati hei songon barita nauli na tabigi. Alai iman ajulu. Iman adi patu-patu hatta Yesus tu nasangapodo boruna. Ido na di patu-patu hatta Yesus soto paropuan namar sahit 12 tahunon. Nueng dia makamanga kainang. Barita nauli tu hita di bagasa pertikiatan waing. Di ngolut taganuk marsada-sada. Hamo kadonga sahapor siaon. Nunga matsetorop tabigi akka nama jalo asini roha. Nunga torop jolma naung menyaksikan tadda halongangan siat tu hatai. Ale nuaeng adong mamang napiga na naing niat takas awonot tamarhite barita naulion. Na parjulu hamuak kadongan marhite barita nauli na tabigi sadarion. Naing lam tugu hapor siaota tutu hatai. Tugu hapor siota ala tahapor siai tumadda addo debatasian hita manadda dirita dao tumaddaan tuhatai tungolutta ganuk marsada-sada sian hita manadda dirita sadiri dao do ubbotoan tuhatai dia narumikko di hita di ngoluon sian hita ubbotosa. Jalan terutama daodo humolongan rohani tu hatai tu hoa manginang nak tuau pe daodo humolong rohani tu hatai tu hita ganuk marsada-sada siak kita maka holongi hita ido na dipatu-patu hatta Yesus sia nak kasuduk na perjului di pataridahon holong ni rohana di leo nak kanarikot lao patuguhon hapor siaon nasida laos patuguhon hapor siota dinamulak hita non amanginang nunga porsia hiak kita salelengot tu hatai ale sadario dinata bigi barita naulion naeng tabatogu hapor siota sudi mangihut tu hatta nasatia sian najulu sahatun waeng asa unang adong nanggo sadape namasa peristiwa di bagasan ngulutta siganupari nama baen terganggu hapor siota ale nunga tabigi barita naulion tujulu tu ari-ari nanaing lehonon ne debatado petu hita lam tuguma hapor siota tutu hatai napaduahon duksongoni tabigi pabain itu hatta Yesus tu akka sudut na perjului jala bui tarimangi nang di bagasan nguluta pabahenanna tadda halongangan na setoktong paihut-ihut pardalanan ni nguluta naing ma saya menotong las ni rohata di bagasan Tuhani. Saya marlasi roha hita kamanginang ala godang situtu di bagasan nguluon na di luar ni kemampuat tamar pikir alai di patu-patu hatai. Mace godang di bagasan ngulut tao na di luar kemampuata di luar ni gogota alai di patupa tu hatai omma mabaen las rohat taganupari di bagasan tu hatai alani asa unang mago las ni rohat taon asa manoktong las ni rohat di bagasan tu hatai naik kosai ta bilang-bilangi do dia napinatupan itu hatai di pardalanan ni nguluta naik kosai ta ingot-ingot do tadda halongangan nasai di patu-patu hatai di bagasan nguluta ikorade do hita manginang mamerek sangobas tupudi tu perdalanan ningoluta asa taida dalam tahapan-tahapan sejarah perjalanan hidup kita taida di bagasanna torang do tadda halongangan mujizat siat tu hatta di ngoluta si ganupari
Diari Jumat nasal punung ngamar pungu di son nakaparopuan. Deba isod hadir inang ledi hadir di si tiki ngau pasahat Allah bereng hira satu ngarah hitaon waing. Mungkin tak alami do pihak kainang kamang dongan naubanon waing songo dia paek na parnguluan na julu. Jala memang sifata borak do madokot tu akana kota pahoputa taringot tu borak ning ulu na julu. Ay malo saya cerita, nah itu aja cerita hubung ini dari dulu saya nak. Hapenian maksud ta beritahon on asa hitape tatada mujizat tada halongangat dong ulutan waeng jala kaya nakotopa huputo penian di boto marhite perdalanan ning ulutai pabuat tada halongangat donang perdalanan ning ulutta. Jadi nguhu pasahat tua kainata nadiari jumati alebui ma hulakon waeng dihita ala ausad diri kamanginang di parlilita doau seorang jala beberapa bulan nasal pudo pe parlilita nokku bereng adong di Google sebelumna etung moldo guda kiedo manukku na di dia parlilita noninna. Jadi salilingos sehurok do pawahon molo adong di Bibeli Matius 28 ayat 20 pergilah berita kala Injil sampai ke ujung dunia sasitong na nado nasodidok do di si ujung dunia ima parlilitan. Iyo, naso di bayad do di Bibeli berita homa berita nauli satu parlilitan na satu ujung bumi bayi marupani. Jadi taringot tu mengambil hikmah dari pengalaman kehidupan asa taida songo dia tu hatai patu patadda halongangan. Jehurok tu akainatai narahai au akamang tikidak danak di jauh nami najulu holanwalu luhami tubuni na tua-tuai. Badang anggo tiki walu biasa do 12. Ain may ngondo gabi 2, gabi 3. Itu jadi holan walu do hami tubuni na tua-tuai songo ni mapai ni parnguluan. Jadi akamanginang gadong go jolo diojati sampai hampir tak nyong gadong. Badungi masuk maidahan hirasa pokok penutukna. Jadi borngin nai inong ijoti nai dahan ini ngot tinong ni batoy mamang. Lau mudum mahita marsuguk mainna songonari male marsuguk mangan. Ima ala ni paek ni panguluan. Jalang ahu bawa tu akai natai hola dua do kemungkinan na ditiki dihamibui sasahalak keluarga mangalang daging manuk, daging ayam. Kemungkinan pertama molo marsahid dak danak. Itorisiat toma manuk ni tetangga pebui di takko raja guarna. Isihat toma asabui di lopa aido tadana maluf sahid molonunga tabu mangat dak danak ba murah maluf sahid. Ima kemungkinan na perjulu molo marsahid dak danak. Ale kemungkinan na padua hon ima molo manuki marsahid. Ngahiran yang lau mate nama manukon ado rakso tewas ba isihat toma. Anggodung mate anod dang buyal langob be. Beiro na parpudiodo rupani duk kamajuanon ba mulak ma par Jakarta, mulak par Medan, ba siap mamanuk, baipe yalak tamu par Jakarta odo sudiak ka nadenggan nai. Iro ay holang gair-gair nai do tinggal hon. Alaipe tarhilala do ya holak kuane pe tong atabu. Iro. Jinga hudok tu akai natai pakai pe songonino na julu. Ate inang ledi, ngausuk ku nang ledi. Jadi kala sonom dak danahon itu hor inong na do baju na gajakian. Unggajang kau sia jubahnya maksud tuong. Ido jai masotik sia turu sonak tardegi asaboa. Memang baju si sada-sadao ni kau pakai odono patahun. Sahat tu kelas 10 SMP. Sia kelas ono. Si patu besongoni pak ni danak 15 cm itu hor 27 cm gajangna. Boy boceng aci patuong. Ipa masuk ma akakai-kain nasiga tujulu asurang madabu si patuon asabu itong 4 tao pakai si patu si sada-sadao. Jala iba sadiri ni alamat doi 7 kilometer mardala latu sikola ni pakai do si patu mulak sia sikola ngani ikat talinaon nigatuk ko tua barani iba si patuon. Buasa batoy ma asal maselama si patuon barbudar pe patot taho. Badak pola buai. Jadi sega pat humokop si patu tarsongoni marupani. Asabui pakai ono patao si patuon. HP nuaeng batar masuk mahamuna di Jakarta kubereng naung lansia pe tetap tampil prima. Mar Prancis itu teh.
luar biasa. Tangarong na jolo itata inang ledio Prancis ya dia delenne. Dung nuaik pena perpudio makmur denggak karejo. Si pangano penuaing ise masyak kamuna di Jakarta do penuaik persoalan do piang gomangan. Tangarong. Beda na jolo tangis dana liano mangan. Ala dangarok si panganon. Tangis ala hurang. Nuaing godak tangis dana muna pahopumuna di Jakartaon tangis ol liano mangan. Alisa dana naik taida marhite-hite berita naulion. Molo didok tabigi berita naulon tadda halongangan. Namate gabi mangulu, namarsahi gabi malum. Akamangay nang sasitongna di pardalanan ningulut taipe jupak kita do tadda halongangan, jupak kita do mujizat. Molo dumenggan nuaing ngulutta ngulumuna di Jakartaon. Ikon idaw muna doya kamanginang songon halongangan nasihat tuhatay. Tatangiyakot do, yolo tuhatta do tangiyakta. Tu padang apala tapangido alay lubi siyan na tapangido tong disarihot tuhatay. Odo alasatta marlas niroha di bagasat Tuhani ala patar si tutudo. Halongangan dakolan na jolo tu paropuanon masa. Halongangan dakolat tarsurat di Bibelon. Alay nungata kasih taida di pardalanan ningoluta ganup marsada-sada sahat tu sadarion las marohatta. Jalan aing matarida las nirohatta itu ekspresi niak kapardopahan namanginang. Tarida las nirohatta dia kapakataion nasiniraan ni las niroha. Tong dongahu hatai hami na dua arion di partikian na parpudion tabba sejahtera perngoluon, tabba tibbo pendidikan, alay mat say godang akadonganon nagabe paguda kububad ditanggung. Saya ni dalanan nak kota-kota kecil na belga Indonesia na manginak pinamanat si patay tong adalani. Nak peniad denggado marhubas siya jabu, ganteng-ganteng dua kamatao, denggado sisirana rupani, ba denggan kaparngoluon alay adong domang napiga pinamanat pardopahanon sahira na maol do bahasa honotok amanginang alani sorak na diba hirana kehilangan sukacita dan adong aura damai sejahtera at juga rini bahasa hod diba pardopahan idonganon alani sorak na adong domang napiga hira-hira neng mendekati kariting diba ka pardopahanon alani borak na bahape ubu do denggan kariting ate kainang anggoro hado kariting, buhi kariting, ikut diribonding do tongon. Jala siap bagasan, sian rohanalas, ai rohanalas di bagasa terpancar doi, nang sian ekspresi, sian akapar saoran, sian akapar katayon. Ya juga rini bahasa hodi ba perdopahan di donganon alani sorak na berengon alani borakna sai hira na amat taon do manangguk sudah balajon ni dekayon dan adok terpancar aura sukacita kamanginang tabigi berita nauli sadarion holong ni rohan itu hatai tada halongang pinatupan itu hatai dakolat tu paropuanon dakolat tu nasangapon dakolat tu akka generasi Kristen na perjuri doho doamang inang tungolutta hita sudina punguon patardo tada halongangan ngolutta sadarion tada halongangat doi dangalani gogotau namang inang dangalani pistarta dang alani sinadongata alai tada halongangan mujizat itu tetap nyata marhite-hite parngulota si ganupari. Na patuluhon atik tuk suku-suku kita. Boasa ia paropuan na diturpuhon malum. Boasa buru ni nasangapon mate mulak mangulu. Boasa godang di barita nauli di Bibelon akan amar sahid di pamalum tuata Yesus. Atik tuk sifata martangiak kita. Alai setong lohot sahiti di dagikta. Sotung moru hapor seota kamanginang. Dang namadok naso ditangihot tuhat tatangiakta.
Dang namadok na sopaduli tu hatta itu hita. Alai naik takas suatu bagas rohata dia manau muli sia tu hatai pasti do patupon na tu hita. So tunggabe moru tugu ni hapor seota apalagi molo adong namadok songonon ngamar sahi rupa nililing. Ai dia do da Tuhan ringgas dua umar minggu dakia absena o pertangyangan pele ape se huleat do dang apalah hulaho kajahaton burju do au sai hutangi aku kupangido hape hola nasamuraton do nga 20 tau kupangido dang ramalum na bohado ho Tuhan naso perduli do ho Tuhan naso ditatapo do au dia do masalahna hape ibadik komusema hutadda dong jol maisan sohea nanggo marmingguon martangiak pe sohea soaha nanggo iula nak karadengga kajahaton do iula hape imana sehat kekar makmur muse au mamabek kita sifata ragu hapor seotak kamanginang ala yoddo sitiopotta tugas ta ima tatangiak kot takas tutu hatai marsitutu taula nagabe porsi bagian nihita salubina kamanginang parbuena urusan itu hatai do asaboy do notta molo lohot tong sahi muatik tungarong marsai cia kita onwaing manang nata holongi di jabutta ngata tangiakon ngata usaha hotong di sisa hiti amanginang gogo lao mananggung na hacitipe sia tuhat tadi ketabahan lao manaon nakana porsukipe basa-basa silehon-lehon itu hatai do taingo memang dak sudi namangido tu hatai hamalumo dilian Apostel Paulus samanginang sahat tunamate adong do lohot sahit di dagingna dipangido do tutu hatta samalum di dok tu hatta cukuplah kasih setiaku kepadamu dang saut malum sahiti lohot do sahiti di pamatang di Apostel Paulus alai anggo Apostel Paulus saporseonna tangguh di bagas satu hatai gariada lohot sahiti terkenal do padohan ni Apostel Paulus nak pesongoni paet porsuk dang malup sahitna di do ibana di Filipi 4 ayat 10 tulu di hati Indonesia tumakas segala perkara dapat ku tanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku amanginang atiktung marsugut haduan adok suku-suku rohata sahira naso ditatap tu hatai hita sahira naso dioloi tu hatai pangeduata hot mahita marlasiroha di bagai satuhani hot maha perseota di bagai satuhani taida makna ni na hacit pe manang nasahiti unang manirak kita sia tu hatai jalan aparpudi molo di bagai sangolutta ta alami nunga serius hita manangyakon alai setong dang jupang natapangido dang jupang nata hasiholi harapan cita-cita kita tidak terkabul kamanginang uka marohata mengoreksi atik tung adong masalah na dihita atik tung adong iko kita paturehon ala mengunjungi don kamangkenang adong guhusurat sada buku sederhana judulna berkomunikasi dengan hati. Jadi mungkin akarung apadita nga di jahaon atik behanga di pasahat tuhamu barita nasada husurat di si bahira mangulakon. Jadi iba do manurat di bukui adok sada doli-doli nong marumur 52 tahun. Dakotonya doli-doli do behono 52 tahun nang naraku do. Ba alai bei marupani. Sasitong na adong go si hol ni rohana lau marhasohotan. Jalan atorasna pe ngasai holani hatana gabe so ringgas mulak si doli-doliot tu jabuna ai setiap pale mulak tu jabu ya diga doa manguli senna jadi sada tikki dida doli-doliom madok sada poropuan agak poso bida hira 10 tahun aleng alomo rohani si doli-doli si 52 tahun on alai hira mau lolo poropuan on jadi lama ibana tu padita somal nama kamanginang seolo doro ka ruas pasahat tu pergumulan lama tu padita mak padita asima joroham urupi mau nga 52 tahun nao baneng manguliaw niyan alay dang dapo satu nuaing
Di dok padita, apakah saudara sudah melakukan 2B? Aham emak padita. Yang pertama, apakah saudara sudah berdoa inna? Hato piat dia lusi. Anggota ngiyang dua mang bahasa dok dang nah bilang be. Ai sifata mang jamo pak martangiang do pagi-pagi 1 jam 5 sifata mencucurkan air mata ini mana? Ala ni seriusna. Na to rasu pe martangiang do ngatung godang martangiang. Jadi boy madohonang go amak padita anggota ngiyang ngahira kadas benian ini mana? Batong molosoni buhadu bina paduahon aham yamak padita biang kedua adalah apakah saudara sudah berusaha inna hato piat tong dia lusi duli ton sarupa tu tangiang ido ang padita anggo usaha do tong do ngahira maksimal ai dia mamak padita au sadiri dak pola dong berasa enggan sungkan dak pola meila ba di media sosial pe ngahubabua bahwa au single sedang mencari jodoh di koran ngahiahu bay namang di biro jodoh tersurat ngasa hatu si di ulebana di NHKBP bak padita nga dibentuk panitia kecil neman jadi dak kubo to biang go usaha do nga maksimal be ngatok kanda semak paditain na jadi dok padita sa sitong na niya dinguluon molonung nga berdoa sungguh-sungguh molonung nga berusaha dengan baik ale biasa na nga dapat ale sojo sa tokin bahira-hira songo dia do siara na inna ba sederhana dunia nama padita wah maiba nga 52 menjelang lansia nama batokin nai masuk mga tupungu akor lansia terhira sama ni marupani jadi dak pula muluk niya nalai minimal niya nama padita ba parupuanon niyan cantik ini mana kedua sarjana ini mana ketiga ba anak orang kaya ini mana bahira dong masa puluh daftar honi mana hiramaol dapat di Portibio siara tonat to. Jadi dok padita manuai ngahubo to be ba molosongoni rikok ma dihosa dan naibe na ahame mak paditain na. Saudara perlu berkaca ini mana. Saudara perlu bercermin ini mana. Ai buamat to nga manginang umur nga 52 tahun. Naeng mangido na cantik. Bagaimana peso na pula sahat do peto na ganteng agak mendekati ganteng do bagaimana to HP kon na cantik badungi siarak na mo siya na padua hos sarjana iba na penajolo detolu do jala IP na 2,2 HP ko sarjana inna jala na patuluh no berbahaya don akaburuta molo adong bawa nama dok anak orang kaya sadok ta corek masih daftar na songonon oddo guarna di hutanami cowok matre ai di uto-huto neon holam mate mertua kona no tuhami masudeon warisan nido uto-huto neon jadi molo songonido memang moido oddi perjodohan alai laus boido dia keharapan cita-cita na asing akka manginang atik tu ngadok sihol ni roham nuaeng adok pengharapanmu kerinduan naung lelek tatangyakon bui doa manginang takoreksi atik tungadong dihita abbat-abbatna gabe sojupak kita alay na pasti songon naung binonaan nakiani tumadda addo tuhatay siyak kita manadda dirita ubboto addo tuhatay dia nadumenggad ding ulut taon siyak kita ubbotosa jala humolongat dorohan itu hatai itu hita siap kita maka olong dah mujizat itu tetap nyata patardo toktong tadda halongangat dingulut si ganupari alani tugu maha porsioto tu hatai mulak mahita di bagas Allah si roha olop-olop ala holong ni rohan itu hatai amin ali Tuhan porsea si tutudo hami di tonga-tonga nami doho di bagasan obason di bagas joromon jala porsea si tutudo hami ia ngulunami sadarion songo dia pe rumang ni hataridaan ni akatadda halongangan napi netupam doi di ngulunami dada holan najulu masa tadda halongangan alai di perdalanan di ngulunami pe takas doi ale Tuhan atong ale Tuhan sai pasunggul hot tuhami ganupari pabua nadi haholongi ho hami di patu paho akan ariko di ngodunami
atau ngale Tuhan songon naung patar asini roham. Songon nauk patar akatat dahalongang di patu paho di ngulu nami dia katik kinauk salpo. Tujolo ope Tuhan. Tua katao tao na naik si pasahatomu depe dalanan nami. Mardonga toko mahami Tuhan ganupari. Molo hodongan nami. Las dorohan nami. Margugu dohami. Jala gabeak kasibuan las niroha hami tunahumaliang. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.